Estrategia, muchachos, nadie nos ve. Acá es cuando no te importa nada. Ir a la caja y hacer ¡pum! Muy buenas a todos, estamos aquí en Overwatch en el canal de Michael Cronenberg, el de Michael Games en el segundo canal, porque les voy a mostrar mejor estrategia para poder ganar en el nuevo mapa que pusieron de Blizzard World, el mapa supuestamente más grande que hicieron. Y bueno, quiero mostrarles, creo que habré jugado nada más 7 partidas. Y miren tan solo eso, es que ya me hice 4 jugadas de partidas, 3 con McCree, porque es insano las estrategias que tengo. Que es básicamente nada, hay muchísimos lugares y si más o menos te sabes el mapa, el cual yo les voy a enseñar cómo hacerlo, van a ver que se puede hacer la jugada de la partida muy pero que muy fácil. Así que lo que vamos a hacer es esperar un poco, vamos a piquear McCree como debe ser. Además que bueno, acabo de conseguir la nueva skin, la compré en realidad, la nueva skin de McCree, aunque no sea la gran cosa, como ven, es, está bien, sí, no es la gran cosa, pero no importa, no importa. La cuestión acá todo esto es hacer la jugada de la partida y ver si podemos ganar. A ver, defender, perfecto. Muy bien, ahora les voy a mostrar bien el mapa. Lo sacaron recién hoy y nada más jugué 7 partidas, creo. Sí, 7 partidas por ahí. Y bueno, como 4 jugadas de la partida, dando un fire. Aunque, bueno, por el momento es capaz que no hable porque sé que cuando hablo me empiezo a distraer, me pongo un poquito más nervioso y bueno, me sale todo mal. Así que vamos a ver qué es lo que resulta. Un poco de improvisación, pero básicamente la estrategia para ganar en este mapa, yo ahora se los voy a mostrar. Bueno, como ven, tienen muchos, ¿ves? ¿Cómo decirlo? Guiños o... guiños de juegos, no, guiños de la frase. Bueno, cuestión, referencias. Ahí está, la referencia del Capitán América. Tiene muchas referencias de, bueno, de otros juegos, obviamente juegos de Blizzard. Este no sé muy bien de cuál es, pero no importa, se ve muy bueno el mapa. Y no todos saben, porque como es nuevo, claro, yo me lo tuve que aprender casi de memoria. No muchos saben los lugares. Así que lo que nosotros vamos a hacer es ir hasta ahí, arriba nada más, detrás de esas cajas, ultear con McCree mientras todos están capturando el punto. Y ¡bam! Jugada la partida asegurada. Pentakill asegurada también, como ya me la hice antes. Creo que me hice hoy 2. O no, me hice una penta y una cuadra. Así que nada, vamos a ver qué es lo que resulta. Estoy acá con el amigo un loco. Y bueno, vamos a ver qué tal. También pueden venir por abajo, que es otra cosa. Pero vamos a esperar acá. Acá le acabo de dar de action right. Si no hablo, bueno, es porque estoy concentrado. Pero tengo miedo que me vengan acá. Catch it, bitch. Me encanta hacer eso. Quedó nada. Bueno, acá vamos a hacer la buena estrategia de McCree. Campear acá, no, mentira. Esa no es la buena estrategia, pero se me dio la idea. Papito, que no sabe que estás con Mike McCree. Bueno, no vamos a hacer esa estrategia de asco. Vamos a ayudar un poco al equipo. Pero bueno, lo importante es acá tener jugada de la partida. Ese va a ser nuestro objetivo. Con improvisación. A ver, ya nadie sube porque claro, dicen, oh fuck, hay McCree. ¿Qué van a tener? Sí. Ya subió toda la banda. Un bicho. Acá creo que hay una cura. Creo que es por acá había una. Sí. Bueno, es mínima, pero no importa. Ok. No lo maté yo, en serio. Hay un Hanzo por allá. Tengo ulti, Ok, tengo ulti. La estrategia va a ser estar detrás de las cajas. Obviamente asegurarse que no venga nadie. Cuando estén capturando el punto, ¡pum! Volviendo a crear instancia, ¿y eso? Ok, no sé qué pasó ahí. ¿Se habrá salido hoy? Ah, no.
Bueno, cuestión. Ya van a ver. Bueno, capaz que hablo y en realidad no me la hago, pero no importa. De 7 partidas, ya te digo, hice 4. Acá hay un... Uff, men. No me vas a dar. ¿Qué tal? Y este... What the fuck, esa ulti. Y va. ¿Estás bien, tío? Me metí mal. Me dejó para. No me vendas. Qué bueno, 1 minuto 20, no pasó nada. O sea... No, nunca me pasó esto, la verdad. Vale. No, es que me van a ver. O sea, es imposible. No la quiero manquear. Nunca hice esto, la verdad. Si nadie respawnea, ok. ¿Puedo ir por atrás? Es que quedan 30 segundos, la verdad que esto es aburrido. ¿Queremos la jugada de la partida, sí o no? Es que se mueren todos, son muy malos. ¿Qué mundo? Bueno, jugaré otra, I don't know. Ulti de... ¿Qué fue un rato? Ah, era no. Ok. ¿Y ahora? Ok. ¿En serio? ¿Qué? Es que ni siquiera tuve que ultear, o sea... A ver si lo mato. O sea, no me puedo hacer las jugadas de partidas que si ni siquiera tuve la estrategia para hacerla. De tan fácil que fue esto, bueno. Nada, intentaremos jugar otra y no sé, es que fue demasiado fácil, no sé qué por qué. Bueno, ahora sí estamos en ataque. Esto va a ser un poco distinto porque en ataque es un poco distinto. Ya que bueno, básicamente es la misma estrategia, pero se complica mucho más intentar hacerlo, pero no importa. No, acaba de raspar el... ¡Uf! Bueno. Hay una francotiradora por ahí. La rusa esta. Ok. Hay un Reinhardt acá, bueno. Que no se muere. No, pero si salté. ¿Por qué? Blizzard, please. A ver. Pero llegué a saltar, ¿por qué me mató? What the fuck? Aún no es mi hora. Ok, a ver. 52%. El tema es llegar allá, o sea, sin que te vean estando en ataque. Eso es un poco tryhard. No podemos entrar ahí, al descampado ahí. Al descampado, al campo abierto, mejor dicho. Porque hay una francotiradora. Está ahí. Le acabo de dar encima, pero... Ok, hay una Mercy ya. Bueno. Está complicado. Muy complicado. ¿Soy yo acá? Sí, bien, Macri. Bueno, sí, al parecer es que es más difícil el ataque en este mapa. Justo se pone escudos en serio. Y si intentamos entrar... Descansa. Si me hago la jugada de la partida así, capaz. No, bueno, sacamos un healer. Healer por DPS, ok. Si intento entrar sigilosamente... No sé qué la estoy pensando. Vamos a meter. Que la jugada de la partida me voy a hacer, me lo voy a hacer. La otra no se pudo porque claro. ¿Te vas a revivir? No. A lo contrario, me mata. ¿Cómo entrar, no? Bueno, vamos a intentar hacerlo. El tema es que están todos ahí. Pero ok. No importa. Aprendiendo estrategias con Michael Cronovich. Me gusta. Gris está acá. Bingo. Bingo. Ya me vieron.
Que la rusa esta me tiene... Uf, está difícil, En ataque... Magri con escudo también. Que odio ese escudo, pero en serio. ¿Existe algo más odioso que eso? Para Tracer, que te metes de cara. Bueno, alguien está yendo. Vamos. Le acabo de dar. Está muertísima. Ok. ¿De dónde? Okay. Estrategia, muchachos, Nadie nos ve. Acá es cuando no te importa nada. Ir a la caja. Y hacer ¡pum! ¡Triple! ¿Y jugar la partida? Es probable. ¿Por qué? Porque somos el estratega. ¿Qué les dije, muchachos? Ir a la caja esa. El room, bitch. Es eso. Cuestión. Nadie te ve. Ulteas. Te haces una triple. Se murió el killer. Se murió su tanque, si no me equivoco. No, bueno, Reinhardt estaba. Pero no importa. Estamos en llamas. Estamos en racha. Se va todo eso. No. Oh shit. No hay cura. ¿Yo qué hago acá? No me agarres la cura. Estás muerto. Estás muerto. Ok. Malgastó ulti por un Magri y ni siquiera lo mató. Bueno, ahora igual hay que seguir haciendo jugadas de la partida. Lo que acaba de dar y es lo que me dio él. Hay que seguir intentando, muchachos. Lo que vamos a hacer es otro punto, ¿sí? Esto vale como para defensa y como para ataque. No puedo salir. Oh. Ok, ya casi tenemos ulti, ok. No importa. A ver. Déjenme ver, muchachos. Se necesita más que eso. Si no me equivoco. Pero no es esa parte. Ok, a ver, vamos a ver si me funciona. Nosotros vamos por acá. Siempre ir por el lugar donde no haya nadie. Es la hora de... Acá del su Macri. Ok. Ustedes hacen así. Y no hacen nada más. Porque básicamente no estoy solo. Tengo una rusa. Ok, no hay que malgastar ulti. La ulti de Macri es lo que te puede cambiar mucho la partida. Por eso básicamente que me gusta el campeón. Si no das una ulti y no matas más de 2 o 3, has fracasado como main Macri. Porque no hay forma. Salvo que sea un team casi full tanque, bueno. Muy difícil. Vamos a ir por arriba. A ver. Si no hay que gastar uno. Ya me vieron igual. ¡Ay, qué afilado que ando! Y ahí, pum, doble. ¿Y a vos, rusa? ¿Qué pasa, rusita? Y se pone el escudo. Bueno. Te mato antes. ¡Ay! Casi. Bueno, ok. Igual... No puedo ver. Ya, es que la rusa... Viene Macri. No, muchacho. Ay, cómo la odio. Se hizo doble Macri. Ok.
Pasa que, o sea, mi objetivo está siendo cero jugar la partida, no es... Yo entiendo que el ganar es ganar. Es una partida normal, o sea, tampoco... Si fuera Ranked, yo creo que no sería tan ambicioso e increíble hacer eso con uno, ¿no? Pero bueno, yo quiero mostrar cómo se gana. Bueno, no se gana. Pero cómo llegar a tener jugada la partida. Sí. Ok, a ver, vamos a ver. Como dije antes, 7 partidas he jugado. 4 jugadas la partida. Puede ser ahora 8-5. Vamos a ver. Boom, bitch. Bueno, por lo menos el consuelo de perder jugada de la partida. Como ya digo, ya es la quinta jugada de la partida. Ahí. Pum, pum, pum. Ya está, porque en la caja nadie te ve, o sea, es como... Hola, soy yo, Macri. Bueno, y nos votamos a nosotros mismos. ¿Por qué? Porque sí, porque podemos. Así que, bueno, nada, lo voy a dejar el video acá. La primera partida, bueno, fue un poco raro. Caja de botín, vamos a abrirlo. Pero quiero mostrarles destacados. Todo jugada la partida, o sea. Y empecé a jugar ahora, no sé, hace 1 o 2 horas. Como máximo. Vamos a ver la buena cajita. Vamos a ver qué tal. A ver. Muy bien. Me hace guiño de que... no puedo usar la rusa, ¿no? Bueno, nada, muchachos. Espero que les haya gustado. Y nos vemos en el próximo. Adiós.